janjeta. Brate, diš se, sanjao sam san. Tako je izgledalo stvarno. Ko da nije sanj, diš se, idemo. Pusti me da spavam, odvuku si mi sav Jorgan Ritivića na večer. Ali brate, ja čitavu noć sanjam svoj životni san. Pusti me mirno da spavam. Pusti malo meni ovaj organ da se pokrije. Ali brate, diš se, idemo. Idemo u Njemačku, idemo na Teferić. Idemo na najbolju janjetnu kod Karajkovića u Duisburg. Brate, Njemačka 89. Duisburg, veliki Teferić. Idemo kod Karajkovića, najstice janjetne. Diš se, tamo će biti premijera našeg filma. Diš se, šta si, lego, ajmo, ajde, diš se. Brate, gdje urolo je ovaj tepih da možemo spavati kopiju? Ajde, brate. Aj požur, brate moj, ajde. Evo ide, evo. Aj ohlati se nolika janjetka. Evo ide. Ti mene uvijek požurivaš. God krenem ti, hajde požuri. Brate, slušaj me sad, dok dođemo do golfa, ti ćeš uletu u onu pekaru, što zamalo umro u njoj. Ulećeš i kupćeš austrijsku i slovensku vinjetu. Ja sam kupio austrijsku vinjetu i kupio sam nam plazmu da imamo šta da tamo gledati. Janjetina. Vruća. Nije što s moj brat, al genije si. Brate, idemo. Idemo. Opadošem vrata. Brate, veši da ne ispadnemo. Vidiš ti kod nas janjac. A kod Krajkovića najjači janjc. Je svezan. Jesam. Idemo. Keln, bud spreman. Šta si uradio od moje plazme? Brate, ode plazma, šta ćemo gledati u Njemački? Vidi šta si uradio od plazme. Sad nećeš i frižider imati. Sad će ovaj tvoj frižider raditi od glavu. Ode i frižider. E sad nešto samo. Brate, čekaj mene, ja sam gladan. Čekaj, brate. Marš! Tijana, to Naš! Aj, brate, eto golfa! Davaj golf ima protiv nas! Ja sam